Okay, meine Damen und Herren, es geht weiter bei Sunstrike und wir starten jetzt in die russische Kampagne. Die heißt, die Rote Armee mischt die Nazis auf. Wer ist das da? Ja, pass auf, warte mal. Der Plan war, was war der Plan? Pass auf, die Boot zerstören, Brücke zerstören. Die Minen rammen, da möcht ich was erobern, Konvoi zerstören, ja gut, ich kenn mich aus. Den Mann, den kriegen wir schon gebacken, oder? Irgendwie. Aber Kumpel, eins sag ich dir gleich. Wir decken auf. Dann hat er ein bisschen mehr Übersicht. Also kennt sich meistens gar nicht aus. Pass auf. Das bedeutet, er muss jetzt mit runtergehen. Wo ist die Brücke? War das die Brücke halt nicht, oder? Vielleicht die da hinten. Ja, meine Sniperbuam. Готово, товарищ командующий. Wie viel hab ich denn? Drei Stück. Oder war die Rede von Minen? Wo sind denn die liegen? Wahrscheinlich da drin, oder? Вот так вот. Wer quatscht da? Also ich sag, ich speicher gleich mal. Ja, jeder schön. Dieser Raufbold. Den ersten hat er schon gut gemacht. German Commando. Gleich ist der German kaputt, du. Enemy inbound. Was sagt er? Und es war doch die Rede von einem Konvoi. Ruckt ja. Weiß man nicht, oder? Was sagt er denn? Geht da was? Nicht, gell? Der Trucks und die Katjuschas. Welche Trucks? Hier da drum? Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Motor mehr da. Wie schaut das aus? Ja, hier nicht. Пехота готова. Сапёры ждут приказа. Ja, die Minen an jede Ecken, gell? Kann ich die rammen, nicht, gell? Пехота готова, товарищ командующий. Есть. Ihr Burschen der Roten Armee. Einer da. Сейчас. Rammt den Scheißdreck weg. Так точно. Так точно. Ja, das ist der Konvoi. Пехота готова, товарищ командующий. Зачем? Пехота готова. Löscht sie aus. Oh, warte mal. Mann, Schuss, der Schurf. Пехота готова, товарищ командующий. Сейчас. Oh, die Mine da hinten, die macht keiner, oder was? Bleibt der Sniper, Johnny. Da hinten brennt es, gell? Ja, Kommando, geh mal da. За Родину! Ja gut, meine Sniper machen die schon. Die räumen da schon auf. Пленных не брать! Pass auf, der möcht ja mitten do durch. Und der möcht ja mitten do durch, oder was? Wobei, es geht. Пленных не брать! На здоровье! Loss die Nazis kemmen. Die wollen jo. Alter, wie die wollen. Also, do die Deppen sin mer los. Und die Panzerlein do hinten machen Dienst. Ich sag dir, wir können speichern. Ein guter Zeitpunkt. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Maul nicht rum, fahren wir doch. Пехота готова, товарищ командующий. Pass auf, da hab ich noch einen Aufklärer. Den kann ich schicken. Weil die Karte offen ist. Jetzt will ich da hinten gleich mal aufräumen, ha? Die Anti-Tank-Gun. Ich mein, der Sniper, der gratis. Сапёры ждут приказа. Ein Brückchen. Dort hat was gegen. Ich mag fast behaupten, da ist ein Minenfeld. Пехота готова, товарищ командующий. Есть. Pass auf, diese Trunken krieg ich noch nicht. Пехота готова. Aber der Kumpel. Сапёры ждут приказа. Kommt der da hinten? Wahrscheinlich, oder? Mit dem Auto. Сейчас. Weil ich glaub, der hat noch nicht umgefahren. Der Plan geht ja gleich mal nicht auf. Oder pflüg einfach da hinten durch mit die Sniper. Сапёры ждут приказа. Будь как новенький. Будь как новенький. Пехота готова. Pass auf, der Mister Rifleman. Так точно. Marschierst mit einer. Weil mit Sicherheit gibt's da Minen, oder? Grad die Frage, sind die da verschanzt? Nee, der hat mich umlümmeln. Und Sniper? Jawohl. Zwei Schuss, zwei Treffer, gell? Mitten durch den Gemüsegarten. Alter, was ist so? Mein Sniper gefallen, oder das Ding? Dieses Schwein. Der war da drüben, oder? Mal wetten. Пехота готова. Махорки бы. Jetzt hat er meinen Profi erledigt. Пехота готова, товарищ командующий. Сейчас. Aha. Und ich hatte es geahnt. Aber das Blöde ist, ich kann keine Minen mehr sammeln, weil er voll ist. Так точно. Marschierst mit durch. Пехота готова, товарищ командующий. Есть. Сапёры ждут приказа. Un meine Pioniere kennen kane Minen rammen. Reload. Die Drachenzähne, e Bruckerl. Aber kane Minen rammen. Пехота готова, товарищ командующий. Un bumm, schun naus do. I wart schun do. Пехота готова. Так точно. Пехота готова, товарищ командующий. Пехота готова. Ja gut, do geht nix mehr. Do waren die Burschen voll. Pass auf, wer is do erinnert? Пехота готова, товарищ командующий. Aber des hätt ich schun noch net, oder? Так точно. Pass mer auf, anderer Plan. Пехота готова, товарищ командующий. Есть! Weil es könnt ja schwer sei, dass die kemmen, oder? Die Buam. Denn wenn die kemmen, dann kriegen se en heißen Empfang. Ja, so, des werd einfach meine Minen, die ich dabei hab, do plundern. Пехота готова, товарищ командующий. Denn das war der Plan. Точно. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Alter, die Buam in Lauerstellung. Ja gut, des is die erste Mission, gell? Do geht er locker zur Sache. Пехота готова, товарищ командующий. Махорки бы. Зачем? Пехота готова. Сейчас. Un bumm, schun naus, sin mer blank. Так точно. Also meine Minen hab ich verpflanzt, gell? Dann rammen die doch gleich wieder weg. Зачем? Так точно. Ich weiß ja net, soll ich mit dem Sniper zuschlagen? Wahrscheinlich e blöder Plan, oder? Net, dass ich ihn provozier. Dann überrollt er mich. Пехота готова, товарищ командующий. Okay, Soldaten der Roten Armee. Wir sammeln. Hey, des, die Ostereier suche. Grad e bissel spannender. Пленных не брать! Бегом! Сапёры ждут приказа. Also ich sag dir, die kemmen durch. Im alle Fälle. Пехота готова, товарищ командующий. Aber ich speicher mal. Weil ganz so sicher kann er net sei. Pass auf. Hab ich die net ausgeschalten? Na, hab ich net, oder? Davor is er gefallen. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Hejka, Džuška, tu kalima muška. Je pi ni do. Also krieg ich gleich mal drei Stücke. Сапёры ждут приказа. Ага. Das Munitionsdepot. Батарея к бою готова. Hat der Raketen? Расчёт к бою. Kommt es soweit? Есть, товарищ генерал. Kein Umweg gefunden. Сапёры ждут приказа, товарищ. Батарея к бою готова. Was is mit der Ladung? Wenn ich da mit drüber halt, hä? Ich mein, ich verreck bestimmt. Расчёт к бою. Hey, na, die Böhmische naus. Vertragt diese Raketen. Пехота готова, товарищ командующий. Maschinengunner. Так точно. Пехота готова. Есть. Jawohl, Burm. Rambazamba. Schmeckt am besten. Ja, Mann, ich kenn das ja aus, wie die Sach läuft. Огонь! Вот так вот. Und Raketen. Und die Brücke, die krieg ich aa klor. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Да. Batterie an die Front. Was kreist die immer umeinander? Пехота готова. Aber schauen die oben, wahrscheinlich, oder? Sowieso feindlich Minenfeld gelegt. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Расчёт к бою! Pass auf, mal drüber halten. Und das war's schon, jawohl.